ku cut. Luɔ̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luɔ̱ŋ a cɛ ku cɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ca lat ŋuɛ̈ni South Sudan ɛn ɣöö ci nɛy wä kä Sudan Embassy in te rɛy wec kä South Sudan Juba. Ci nɛy wä cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö bi nɛy ɛ nyuɔ̱th kumɛ ɛn ɣöö go̱n ɛ ɣöö civilian ɛ kɛn dee ruëc rɛy wec kä Sudan. Lat kɛn ɣöö no to military rule, ɛ kɛn yes to civilian. Lat kɛn ɣöö bä cua riɛm jakä ja̱ lo̱ny rɛy wec kä Sudan. Wä jɛ cäŋ tin kɔn tin ca go̱r ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee tuɔɔk no̱o̱ŋ a mal rɛy wec kɛ nhökdun kɛ ɣöö dee civilian ni kɛn dee wec dee kɛn a ruac jɔnɛ. Ɛn ko̱r in tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Dieny tin la RSF kɛn nhɔkni ɣöö bi civilian bi kɛn bi ruec tɔ̱nɛ rɛy wec kä Sudan. Ɛ kuäär ɛn ruac Sudan ni wen ni Al Fatah ɛ jɛn ni cɛ lo̱k thilɛ civilian ti ruac kɛ Sudan bi ruac ni military thi̱n. Ŋuɛ̈ni South Sudan thiec kɛn kumɛ mal kumɛ Sudan ni ɣöö dee kɛ ko̱r dee kɛn päl kɛ ɣöö dee kɛ tëk naath dee kɛn lɛ yop kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lat kɛn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö no kä ɣöö dee military dee kɛn ɛ kua̱r kiɛ dee kɛn naath dee kɛn ruac. Ɛn kumɛ Sudan a jak civilian ni kiɛ ji̱ wec kä ɣöö bi kɛn ɛ kua̱r ɛ wec kä Sudan. Kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɛn jɛ. Ɛn ko̱r ɣöö bi dee ni ɛ kɛn bi wec bi ruacɔ bi te ni ko̱r thi̱n ciaŋ ci kum guic kɔn ɛmɔn tämɛ rɛy wec kä Sudan. Lar kɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ a ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ cua riɛm cua rɛ jɛ wekɛ mi wuth yɛn piny. Ji̱ ram ɛn da̱a̱n ɛn lo̱k ɣöö dee civilian dee kɛn kua̱r rɛy wec kä Sudan go̱rɛ ji̱n bi ben piny. Nhɔk ni ɣöö bi ruëc ni civilian kiɛ ram mi thil background kä dec mi cia dec. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛn tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan.